chicos! ¡Nina! ¿Qué es ese horrible ruido? Todos mis clientes del café dicen que se van. Sí. Lo lamento, Nina. Es mi tío Morrie roncando. No averiguamos cómo evitarlo sin que despierte. ¿Eso es tu tío Ronky morrando? Digo, ¿tu tío Morrie roncando? Wow, debe estar muy cansado. Nunca había oído ronquidos tan fuertes. Tranquila, Nina. Trabajamos en el problema. Ojalá lo resuelvan cuanto antes para que mis clientes no se vayan a otro lugar. Oigan, eso me da una idea. ¿Por qué no ponemos al tío Morrie en algún otro lugar? Creo que está sobre la pista, Scott. Podríamos moverlo a algún lugar en donde no molestara a nadie, pero que estuviera cómodo y siguiera descansando. Sí, necesitamos encontrar un espacio muy lejano. Verdaderamente lejano. Así. Como un cuarto muy lejano. Bueno, ¿y ya pensaron en...? El cuarto verdaderamente lejano. Bien. Muy bien, chicos. Denme una mano. Lo tomamos Sí, de aquí. Aquí vamos, aquí vamos. Lo siento. Espero que no lo despertemos. Eso no va a ser problema. Tiene el sueño muy pesado. No olvido aquella vez cuando yo era niño. Tomó una siesta mientras estaba en la montaña rusa de la feria. Sí, dio 13 vueltas antes de despertarse. ¿En serio? ¿Ahora me creen? Chicos, dejemos aquí el sofá. ¿Aquí? Porque el sofá es muy pesado y el cuarto verdaderamente lejano está... Verdaderamente lejos. Muy bien. Hay que hacerlo. Perfecto. ¿Ya está cerca? Aún no. Los rabanitos crecen en otoño. De hecho, crecen en verano. Sí, lo olvidé. El tío Morrie también habla dormido. Bueno, yo quisiera que caminara dormido. Sería más sencillo. Oigan, avancemos unos pasos más. Ahí hay un banco donde dejar al tío Morrie y descansaremos. ¡Estupendo! Eso es el fin. Así está mejor. ¿Ya casi llegamos? Todavía no. No. Miren, todo lo que hay que hacer es ir por este pasillo hasta el final. Luego izquierda, luego derecha, izquierda otra vez. Y entonces habremos llegado a la entrada del cuarto verdaderamente lejano. Está bien, son buenas noticias. ¿Dónde está el tío Morrie? Un segundo. ¿Morrie? No puede haber ido Morrie. muy lejos. Aún no escucho roncando. ¡Tío Morrie! ¿Estará por allá? ¡Tío Morrie! ¿Está por allá? ¡Tío Morrie! ¡Miren! Fue foul, fue foul. ¡Ay, no! ¡Smithy se fue! ¿Smithy? ¿Smithy? ¡Smithy! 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 ¿Dónde estás? ¡Smithy! ¿Escucharon eso? ¿A dónde me fui? Un segundo. ¿Saben qué es esto? No. Es la entrada al cuarto de la entrada secreta. Debimos haber activado la puerta. Será mejor que encontremos a mi tío Morrie. No puedo dejar que le pase nada. Muy bien.